8. Primera de Tesalonicenses, capítulo 3, 13 hasta el capítulo 4, versículo 8. Thessalonicenses 3:13. Vamos a estar hablando acerca de aviva los principios divinos sobre la santidad moral. We leren over hoe we kunnen opwekken de heiliging in de moraliteit. Entendemos por moral We begrijpen als aquellos moraliteit principios, costumbres, normas als de principes, gewoonten, normen que se consideran correctas en una sociedad. die goed zijn in een maatschappij. El estilo de vida que se aprueba como correcto. De levensstijl die als goed gezien wordt in een maatschappij. Amén. Amen. Principios divinos sobre la santidad moral. Principes over de heiliging in de Y estaremos moraliteit. hablando específicamente en Especi- el contexto de la sexualidad. En we lezen specifiek over de seksualiteit. No se preocupe, no vamos a hablar de sexo. We zullen niet praten over seks. Pero vamos a ver los principios divinos que Dios ha establecido Maar wel de heilige principes die God heeft sobre cómo la gestableceerd. iglesia del Señor, Over hoe de gemeente van de Heer, moralmente, sexualmente, moreel en seksueel gezien, debe vivir en estos tiempos. moet leven in deze tijden. Primera de Tesalonicenses 3:13. 1 Thessalonicenses 3:13. Para que sean afirmados vuestros corazones irreprensibles en santidad delante de Dios nuestro Padre, en la venida de nuestro Señor Jesucristo con todos sus santos. Versículo 1 del capítulo 4. Quizás el que está a su lado no lo ha encontrado. Dele un codazo y dígale, despiértate. El capítulo 4, versículo 1. Hoofdstuk 4 vers 1. Vamos, dígale, despiértate. Zeg, word wakker. Aunque si persiste en escuchar la palabra de Dios con los ojos cerrados, Maar als hij doordringt om te Eso es luisteren naar de delicioso, Heer met hermano. ogen dicht, dat is fijn. capítulo 4, versículo 1. Por lo demás, hermanos, os rogamos y exhortamos en el Señor Jesús que de la manera que aprendisteis de nosotros, cómo os conviene conduciros y agradar a Dios, así abundéis más y más. Porque ya sabéis qué instrucciones os dimos por el Señor Jesús. Pues la voluntad de Dios es vuestra santificación, que os apartéis de fornicación. Que cada uno de vosotros sepa tener su propia esposa en santidad y honor, no en pasiones de concupiscencias, como los gentiles que no conocen a Dios, que ninguno agravie ni engañe en nada a su hermano, porque el Señor es vengador y de todo esto, como ya os hemos dicho y testificado. Versículo 7. Pues no nos ha llamado Dios a inmundicia, sino a santificación. Así que el que desecha esto no desecha a hombre, sino a Dios, que también nos dio su Espíritu Santo. Hermanos, ¿se dan cuenta cómo al leer estos versos Sí. la palabra santificación aparece varias veces? Het woord heiliging komt heel vaak voor als we dit lezen. Desde luego, no hay que ser un doctor en leyes ocultas para entender Je hoeft geen professioneel te zijn om te kunnen que de begrijpen lo que el texto está hablando dat het waarover het tekst heeft, es acerca de la santificación. is over de heiliging. ¿Cuál es el estilo de vida que agrada a Dios? Wat is het levensstijl dat God behaagt? El apóstol Pablo escribe esta carta. Apostel Paulus schrijft deze brief. By the way, sería importante decirle, se cree Er wordt geloofd que esta fue la primera carta de todo el Nuevo dat Testamento. deze de eerste brief was van de hele Nieuw La Testament. carta a los tesalonicenses, De brief naar de a mensen la van iglesia que estaba en Thessalonicenses. Tesalónica. De gemeente die in Thessalonica Esta iglesia bevindt. fue fundada por el apóstol Pablo en su segundo viaje misionero. Deze gemeente werd gesticht door apostel Paulus tijdens de tweede Y zendelingenreis. tuvo que salir de allí apresuradamente. En hij moest weg vandaar. Parece que era un denominador común. Het lijkt alsof hij heel bekend Donde el was. apóstol Pablo llegaba, Waar hij heen ging, se armaba un alboroto werd er een chaos y había gevormd. quienes se oponían En er al, waren sommigen die opstonden al evangelio de Jesucristo. tegen de Así evangelie que van Jezus. no debe de sorprendernos Dus het moet ons niet que verbazen cuando alguien comparta la palabra de Dios, dat op het moment dat iemand het que woord cuando van alguien Heer se deelt identifique con el Señor, en zich identificeert met God, encuentre resistencia. er weerstand zal Algunos se krijgen. opongan. Sommigen gaan weerstand Eso tonen. es normal. En dat is heel normaal. En el caso del apóstol Pablo, In het geval van apostel Paulus dice que desde
la ciudad de Filipos vanaf de stad van llegaron Filippus otros kwamen de anderen diciendo, estos hombres trastornan el en mundo zeiden, entero. deze mensen maken de hele wereld op Y zijn eso kop. obligó, En dat maakte porque al apóstol Pablo lo dat encarcelaron apostel Paulus gevangen werd y genomen lo azotaron en ze hem y sloegen tuvo que salir huyendo para hij salvar moest su propia vida. vluchten om zijn leven te redden. Así que el apóstol Pablo llegó a Tesalónica, Dus de apostel Paulus kwam in Thessalonica, la segunda ciudad más importante de Macedonia. de meest belangrijke stad van Hago una Macedonië. salvedad aquí. ¿Recuerdan ustedes cuando el apóstol Pablo andaba en su segundo viaje misionero? Herinneren jullie toen apostel Paulus in het Él tweede se zendelingenreis propuso was? ir a una ciudad a predicar el En hij evangelio. wilde niet naar een stad gaan, Pero en sueños maar in dromen le apareció, dice, un varón de Macedonia kwam er een man van que Macedonië le decía, ven y voor. predícanos el En die evangelio. zei, kom en deel het evangelie met ons. Hermanos, quiere decir que la plantación de esta iglesia Broeders, dit wil zeggen dat de stichting van deze fue gemeente por obra sobrenatural, was door fue bajo la bovennatuurlijke dirección kracht, del Espíritu Santo, onder de leiding van de fue Heilige la Geest. voluntad específica, intencional de Dios. Het was een specifieke doel van Sin God. embargo, En desondanks hubo oposición. was er opstanding. Alguna gente dice, Sommigen zeggen, esto no puede ser de Dios porque como que tiene muchas trabas. dit kan niet van God zijn, want het heeft veel weerstand. Todo lo contrario. Maar tegenovergestelde, Cuando no hay oposición, wanneer er geen weerstand cuando no hay is, resistencia, wanneer er geen es cuando opstanding yo dudo is, si es de Dios. is wanneer ik twijfel of het Porque van God todo lo is. que Dios quiere llevar a cabo, Want alles wat God wil doen, el enemigo zal de duivel, de la justicia, Satanás, de duivel siempre procurará entorpecer lo que Dios quiere zal hacer altijd en tu vida y a weigeren, través zodat de God ti. bereikt wat hij wilt in Así uw que si hay leven. algo que te está dando dificultad, Dus als er iets is wat moeite hermano, si hay heeft, algo que te está dando problemas, iets wat problemen si hay un brengt, sueño en tu als er corazón, een droom is in uw no hart, desistas. dan stop niet met dromen. Dios le dijo a Pablo, God zei tegen Paulus, pasa a Macedonia, ga naar predique el Macedonië, evangelio. deel het Y evangelie. el diablo supo utilizar a En gente de duivel wist hoe hij mensen para que kon se opusieran. gebruiken, zodat ze y weerstand esto gingen impidió tonen. que el apóstol Pablo siguiera más En tiempo. dit zorgde ervoor dat apostel Paulus langer daar kon blijven. Por lo cual, En daarom él expresa en los capítulos 3 uit hij in hoofdstuk de 3 que él varias veces había intentado ir a dat hij Macedonia. vaak probeerde om terug te Y keren en el naar capítulo Macedonië. 2 dice Hoofdstuk 2 que staat Satanás se lo había impedido. dat Satan ervoor gezorgd had dat hij niet kon gaan. Satanás se lo había impedido. Satan zorgde ervoor. ¿Sabe lo que quiere decir? En weet u wat dit Que betekent? cuando Dios pone algo en tu Dat corazón, op het moment dat God iets in uw hart legt, muchas cosas que no se han logrado, vele dingen dat u niet bereikt no ha hebt, sido la voluntad de Dios. dan is het niet Gods wil Que geweest. muchas veces somos nosotros los responsables de abandonar los sueños de Vaak Dios. zijn wij de verantwoordelijk dat wij onze dromen verlaten. Creo que muchas veces también En vaak ook es porque hemos cedido la victoria que ya nos is pertenece het omdat we de overwinning die tot ons y la entregamos toebehoort en las manos del in enemigo. de handen van de El duivel apóstol hebben Pablo gelegd. tuvo esta misma situación, Apostel Paulus had dezelfde diciendo, situaties. yo tuve En hij zei, el ik deseo had de ir a visitarlos. de wil om jullie El te enemigo bezoeken. me lo impidió, En de duivel pero yo weigerde les dit. envié a mi colaborador Timoteo. Dus ik stuurde mijn collega Así que Timotheus. esta carta Dus deze es brief el producto de la visita de is Timoteo, het product dat Timotheus quien ging había llegado bezoeken, con excelentísimas die met geweldige noticias. nieuws kwam. Timoteo dice, Timotheus zegt aquí en el capítulo 3, in hoofdstuk dice, 3, pero tenía temor de que el tentador los hubiera tentado y los hubiera apartado de la fe. hij was bang dat de duivel ze verleid had en de geloof hadden Muy verlaten. lógico. Het is logisch. Cuando Pablo plantaba Als iglesias, Paulus een gemeente stichtte, quería saber cómo seguía su dan wilde proceder, su hij weten hoe crecimiento. het proces in elkaar zat. Así también nosotros debemos de velar el cuidado espiritual de cada Zo ook hijo espiritual que Moeten damos wij en zorgen Cristo. voor de geestelijk leven van een ieder die gegeven wordt ¿Están aan ons. conmigo? Zijn Pablo jullie het met dice, mij eens? si descuidamos el desarrollo espiritual de un discípulo, Paulus zegt, als we de leven verwaarlozen van een discipel, hemos corrido en vano. dan hebben wij voor niks gerend. Hemos corrido en vano. Dan hebben wij voor niks Así gewerkt. que al que está a su lado, dele un codazo y Dus dígale, geef een stoot aan degene no naast je. pierda las vidas que el Señor Zeg, entrega en tus verlies manos het para leven niet cuidar. die de Heer in uw handen legt. No pierdas, Verlies het no niet. descuides. Verlaat het niet. Debemos de velar que las vidas que Dios nos acerca, We moeten ervoor zorgen dat de leven die God nosotros ons seamos de geeft, bendición para sus wij een vidas. zegen kunnen Que zijn voor hen. acerquemos a Dios a ellos. Dat ze we benaderen tot God.
Pero como no todo es perfecto en la vida, Maar omdat niet alles perfect is, habían dos cosas que le preocupaban a Pablo y que por eso escribió esta carta. waren er twee dingen die zorgen maakten bij Paulus. Número uno, Nummer 1. esta iglesia habían tenido una mala interpretación acerca del reino de Dios, Deze gemeente had een verkeerde interpretatie van de la het venida de koninkrijk van God, Jesucristo. van de komst van Jezus. Muchos de ellos dijeron, Velen van hen si zeiden, Cristo viene, als Jezus ¿para komt, qué voy a trabajar? dan waarvoor zal ik werken? Si Cristo viene, Als Jezus komt, diría alguno de nuestros estudiantes, zullen onze studenten ¿para qué zeggen, voy a estudiar? waarom zou ik dan Y studeren? muchos abandonaron sus responsabilidades. En velen verliezen hun Y verantwoordelijkheden. es entonces cuando el apóstol Pablo tiene que escribirles En daarom schrijft apostel Paulus y explicarle acerca de cómo era el proceso escatológico, los en legt tiempos uit finales. hoe de laatste tijden in elkaar Porque algunos zaten. de ellos inclusive Want velen van hun estaban inquietos acerca, ¿y qué pasa si Cristo viene y mis familiares que han onrustig. muerto en Cristo? en zeiden, wat als Jezus komt en mijn familieleden die al overleden Entonces el zijn? apóstol le responde Dus apostel Paulus zegt, diciendo, no quiero que os ik entristezcáis wil niet dat jullie verdrietig worden por aquellos que duermen en el Señor. voor degenen die al slapen in Porque de el que Heer. muere en Cristo no ha Want degene muerto. die sterft in Jezus Duerme is en niet el Señor dood. para ser despertado Ze slapen y als transformado a su slecht, zodat gloria. ze opgewekt kunnen Alguien puede worden, decir getransformeerd amén. in zijn glorie kunnen worden. El segundo problema que enfrentaba esta iglesia Het tweede probleem eran problemas de inmoralidad was sexual. problemen met immoraliteit, seksuele problemen. Lógico, Logisch. porque en Tesalónica, Want in Thessalonica, en el templo, habían las sacerdotisas in de tempel waren de priesters que ejercían la prostitución al antojo Die de tot de- todos los ciudadanos del pueblo. die tot de prostitutie kwamen. Y es todo lo contrario. En het tegenovergestelde. Hoy en día nuestra sociedad ve a una mujer que ejerce la prostitución Vandaag de dag ziet de maatschappij een vrouw die con prostitutie desdén, con doet menosprecio, con menoscabo, als iets als nederlag. con Wat niet rechazo. goed is. En aquel entonces no. Maar in die tijd was het Eran niet zo. mujeres respetadas. Het waren vrouwen die Eran las gerespecteerd werden. sacerdotisas de sus dioses. Het waren de vrouwelijke priesters van de goden. Y por supuesto, ese era el contexto de esta iglesia. En dit was het context van deze Y gemeente. es entonces cuando el apóstol Pablo les escribe. En apostel Paulus diciendo, schrijft ze daarom. De lo que hemos leído, Van wat we hebben gelezen, podemos interpretar algunas cosas importantes. kunnen wij hermanos. sommige belangrijke dingen interpreteren. Número uno, que la voluntad de Dios es, Ten eerste, ¿qué dat dice? Gods wil Porque la is voluntad de Dios es vuestra santificación. onze heiliging. Dat Esa is es la Gods voluntad wil. de Dios. Dat is Gods wil. Número dos, que Dios nos ha llamado, ¿para qué? En nummer 2, dat God ons geroepen heeft. Waarvoor? Versículo 7. Pues no nos ha llamado Dios a inmundicia, sino a Vers 7. santificación. Heiliging. La voluntad de Dios es nuestra santificación. Gods wil is onze heiliging. Dios al que llama, God, degene die lo hij llama roept, para que viva una vida apartada del mundo. roept hij om een leven te Para leiden ser buiten de santo. wereld. Om heilig te Aunque zijn. hablar de santidad en estos tiempos Spreken over heiligheid in deze tijd es una palabra como que ha tomado polvo. is een woord die Nos parece stof una, heeft. una palabra anticuada, En oud. arcaica, Is heel oud. pero que no pierde su esencia. Maar die zijn betekenis niet Porque la verliest. santidad Want de heiliging, o la heiligheid santificación es indispensable is para poder onvoorwaardelijk. participar del reino de Om te Dios kunnen deelnemen van het y para koninkrijk poder van God. pasar la eternidad con el En Señor. in eeuwigheid te kunnen leven ¿Cuántos met dicen hem. amén? ¿Se han dado cuenta ustedes la cantidad de veces que la Biblia habla Zien jullie hoe vaak de Bijbel spreekt sobre el pecado de la inmoralidad? over de zonde van immoraliteit? Desde el Génesis hasta el Apocalipsis. Vanaf Genesis tot Openbaring. ¿Qué dice Apocalipsis capítulo 21, versículo 8? Wat zegt Openbaring 21:8? Pero los fornicarios y De adúlteros mensen die in ontucht zijn, tendrán su lugar en el lago de fuego. zullen hun plek hebben. Claramente, Het is duidelijk, específicamente, specifiek. la Biblia dice De Bijbel que zegt una vida inmoral lleva a la condenación dat een eterna. leven die immoraal Punto. is, tot de berechtiging Por eso el brengt. apóstol Pablo dice, En daarom zegt apostel Paulus, la voluntad de Dios es vuestra Gods wil santificación, is jullie heiliging. que os apartéis de la fornicación, Dat jullie geen ontucht meer que plegen. cada uno de vosotros sepa tener su esposa en santidad y En honor. ieder van jullie in huwelijk en in Y hace la heiliging is. diferencia, dice,
no como los otros gentiles, Niet zoals de anderen die God niet kennen. los que no conocen a Dios, Degenen die God niet kennen. dando a entender En laten que begrijpen cuando uno conoce al Señor debe de haber un cambio, dat op het moment dat jij Jezus leert kennen een verandering moet komen. sí o sí. Ja of ja? Debe de haber un cambio en Er moet nuestras een vidas. verandering komen in ons leven. Así que la palabra de Dios, Dus het woord van God, una y otra vez, keer op keer, habla acerca de la importancia de la moral spreekt over het belang van de moraal en el pueblo de in het Dios. volk van God. Primera de Corintios capítulo 6, versículo 9. 1 Korintiërs 6:9. ¿No sabéis que los injustos no heredarán el reino de Dios? No erréis, ni los fornicarios, ni los idólatras, ni los adúlteros, ni los afeminados, ni los que se echan con varones. ¿Está claro? Het is duidelijk. La inmoralidad sexual De seksuele immoraliteit condena al hombre a la perdición. berechtigt de mens. La pregunta sería entonces, amados En de hermanos, vraag is dan, ¿por qué? ¿Por qué la sexualidad es algo tan importante waarom is seksualiteit zoiets belangrijks para el hombre? voor de mens? ¿Y por qué? En waarom? ¿Por qué no se condenó en el Antiguo Testamento la poligamia, por ejemplo? Waarom werd de polygaam niet berechtigd ¿Por in qué het Oude hombres de Testament? Dios como Abraham, Als een man als Abraham, o como Jacob, of Jacob, o como David, of David, o como Salomón of Salomo? tuvieron tantas Ze hadden mujeres? zoveel vrouwen. Déjenme darles algunas respuestas. Laat me enkele antwoorden geven. Número uno, Nummer 1. una de las razones por la que no se condenó la poligamia Een van de redenen waarom dit toegestaan werd, es por la proporción que había entre mujeres y hombres. is door het verschil in mannen en vrouwen. Siempre han habido más mujeres que hombres. Er zijn altijd meer vrouwen geweest dan El mannen. gran índice de muertes infantiles En de grootheid in sterven van y kinderen la cantidad de muerte de hombres que iban a la guerra. en van mannen die naar de strijd gingen. Si había la responsabilidad de llenar la tierra, En de verantwoordelijkheid was om de aarde te vervullen. muchos mueren cuando son niños En velen sterven als ze y klein los zijn. pocos hombres en relación con las mujeres En de weinige mannen in relatie met de van a la guerra vrouwen gaan naar y de hasta el strijd. 70 o el 80% mueren en la guerra. En zelfs 80% van die mannen ¿Qué será sterven. de las mujeres? Wat gaat er dan gebeuren met La de segunda vrouwen? razón De tweede es que reden la mujer no tenía otra responsabilidad más importante en el Antiguo Testamento is dat in het Oude Testament de vrouw geen andere belangrijke verantwoordelijkheid que el had de ser esposa dan vrouw y zijn el de ser madre. en moeder. Así que las mujeres no iban a la escuela, Dus de vrouwen die studeerden no niet. estudiaban, Die studeerden no se niet. desarrollaban. Die werden niet ¿Qué ontwikkeld. sucedía con las mujeres viudas Wat gebeurde dan met de weduwe o las solteras? of die vrijgezel waren? Estaban condenadas al extremo, a la Ze extrema waren pobreza. berechtigd in de armoede. Pero la más importante de todas, Maar het meest belangrijke, porque la revelación de Dios es, diga conmigo, progresiva. omdat de openbaring van God progressief Dígalo en voz is. alta para que se despierte, para que diga progresiva. Progressief. Nosotros los hombres no somos como Dios. Wij de mannen zijn niet net als Dios God. conoce las cosas en su totalidad God kent de dingen y in de zijn manera eterna. volheid en in Dios eeuwig. no aprende, God leert pero el hombre niet, sí. maar de mens wel. Usted y yo hemos ido aprendiendo U en ik en el blijven leren proceso, in het proces. en la medida en que hemos ido acercándonos a Dios, In de mate dat we God les benaderen, hemos ido conociendo mejor. leren we hem steeds Por beter eso es que kennen. Dios comenzó revelándose a En Abraham daarom begon God zich y te Dios openbaren toleró aan ciertas Abraham. cosas, En hij liet dingen toe, pero Dios fue tratando con maar el hombre. hij werkte met de mens. Por eso de la Biblia encontramos dos cosas importantes. En daarom zien wij twee belangrijke dingen in de Bijbel. Número uno, Nummer 1, que Dios dat God no estableció la poligamia. niet de polygamie La heeft poligamia la geëstablished. estableció el hombre. Dat heeft de mens gedaan. Dios la toleró, la permitió. God heeft het getolereerd. Y segundo, que En el tweede, principio de Dios Dat het principe van God es que un hombre is dat een man tenga una mujer. één vrouw heeft. Eso podemos aprender. Dat kunnen wij leren. ¿Sabían ustedes que hay sociedades donde no solamente se acepta un hombre con varias esposas, Wisten jullie dat in de maatschappij is niet alleen een sino man met que hay veel sociedades vrouwen donde una toestaat, mujer
tiene varios esposos. Maar een vrouw met veel mannen, Cuando hablamos de poligamia, als we spreken over polygamie, es el matrimonio entre varias personas. is het huwelijk tussen veel Pero cuando se mensen. habla de el hombre con varias esposas, Maar als we spreken over een man met se veel le llama vrouwen, poliginia. heet het polygynia. Es el hombre que está casado con varias mujeres. Is de man die getrouwd is Pero met cuando nos verschillende referimos a vrouwen. una mujer casada con varios Maar hombres, als we een vrouw se le noemen llama die poliandría. getrouwd is met meerdere mannen, is También polygamia. existen los matrimonios múltiples We zien ook de multiplex y los matrimonios huwelijken. entre gente del mismo sexo. En huwelijken tussen dezelfde geslacht. Pero déjenme mostrarles qué dice el Señor al respecto. Maar laat me je illustreren wat de Heer hierover Según zegt. Mateo capítulo 19, versículo 3 al 9, Matthäus 19 vanaf vers 3. encontramos la historia cuando los discípulos le preguntan al Señor acerca de quién tendrá a una mujer que había estado casada con un hermano y luego los demás murieron. Zien wij de vraag die gesteld werd aan Jezus over de vrouw die getrouwd was en de man stierf. Y el Señor entonces le empieza a compartir el propósito original divino de Dios. En de Heer deelt dan het plan van God. Los discípulos le dicen, Señor, Ze zeggen, Heer, Moisés nos mandó a darle carta de divorcio a la mujer. Mozes stuurde ons om haar een afscheidingsbrief te geven. Y el Señor le dice, un momento, En de Heer zegt, wacht Él even. no les mandó, Hij stuurde jullie Él dit niet les te doen. permitió. Hij heeft het toegelaten. Lo que enseñó fue Wat hij leerde is que el divorcio dat de scheiding no es permitido a no ser, niet toegestaan is ¿qué dice el texto? Por causa de fornicación. als het is door ontucht. La palabra fornicación Het woord del ontucht griego porneia, van het Grieks porinea lo que quiere decir es inmoralidad sexual. is seksuele immoraliteit. Cualquier tipo de inmoralidad sexual es fornicación. Elk vorm van immorele seksualiteit is Sea ontucht. bestialismo, Is het pedofilia, pedofiel homosexualismo, of homoseksueel infidelidad, adulterio. of met een andere vrouw gaan Cualquier tipo de Elke inmoralidad vorm. es fornicación. is ontucht. Lo que el Señor está diciendo es lo siguiente. En wat de Heer hier zegt is het volgende. Número uno, Nummer el 1. matrimonio no es para disolverse. Huwelijk kan je niet scheiden. No estoy diciendo con esto En ik zeg met dit que un niet hombre o que una mujer debe de aceptar absolutamente todo. dat een man en een vrouw alles moet accepteren van Pero een es ander. importante que el hombre sepa cuando va al matrimonio Maar het is belangrijk dat de man moet que weten está wanneer hij naar het tomando huwelijk una gaat. relación Hij een relatie neemt para toda la vida. voor een heel Que es leven. importante que la visualice de esa Dat het manera. belangrijk is dat hij het zo ziet. Número dos, Nummer 2. que el matrimonio solo puede ser disuelto Dat het huwelijk alleen por causa de Beëindigd. infidelidad. kan worden doordat En la iemand met een antigüedad, ander is gegaan. Want Cuando trouw, un hombre, o sobre todo, el de caso que oudheid- vemos es cuando una mujer le era infiel a su esposo. we zien vaak als een vrouw wantrouw is geweest met een andere man. ¿Qué se hacía con la mujer? Maar wat werd er gedaan met die vrouw? Se apedreaba. Ze werd bestenigd. Y entonces se dice que el matrimonio solo era hasta la muerte. En het huwelijk was dan tot de dood. Así que si la mujer la habían apedreado, Als een vrouw bestenigd werd, el hombre quedaba soltero dan was de man weer y vrij. podía casarse. En kon hij opnieuw Pero la gracia de trouwen. Dios en el Nuevo Testamento lo que ha hecho es Maar wat de Heer heeft gedaan in het que Nieuwe por Testament, causa de infidelidad, is dat door overspel, únicamente por causa de infidelidad, alleen door se overspel, puede disolver. het beëindigd kan Porque worden. los judíos interpretaban, Wat de Joden si interpreteerden, yo le doy carta de divorcio, estoy cumpliendo la ley. is als ik haar een scheidingsbrief geef, dan Así que por tot de cualquier wet cosa, dus door elke reden dan algunos ook, decidían separarse. besloten ze te scheiden. Y como yo le estoy dando una carta de En divorcio, omdat ik haar een scheidingsbrief estoy geef, cumpliendo la ley. dan voorkom ik de Y el wet. Señor le dice, no, En de Heer zegt el nee. Señor no mandó, De Heer el heeft je Señor niet geroepen. permitió por la dureza del Hij corazón. heeft toegelaten. Pero miren aquí los principios de Dios para el matrimonio. Maar kijk hier de principes van God Pero voor el het que lo huwelijk. hizo En degene die het al gedaan heeft, principio, número uno, in het begin, varón y hembra los hizo. vrouw en Lo man primero heeft que hij Dios gemaakt. está diciendo, Het eerste wat God zegt, que el único matrimonio is dat de enige que Dios huwelijk acepta dat God accepteert, es is entre un hombre tussen een man y una mujer. en een vrouw. El que los hizo Degene die al hen geschapen principio, heeft in het begin, varón
y hembra los Man hizo. en vrouw heeft hij gemaakt. Amén. Amen. Número 2. Nummer 2. El Señor habla de la importancia de la permanencia De en Heer el spreekt matrimonio. over het belang van het... ¿Cuál es el van plan de vastig Dios? zijn. Que el hombre y la mujer Wat permanezcan is het plan van God? en Dat ze el bij elkaar estado del blijven. matrimonio Dat ze bij elkaar blijven hasta in que la huwelijk, muerte los separe. tot de dood ze scheidt. Ese es el plan de Dios. Dat is Gods plan. Por eso la Biblia dice, Daarom zegt de dejará Bijbel, al hombre padre y madre y de- se unirá a su mujer. hij zal zijn ouders verlaten en Allí één nos worden habla met del zijn vrouw. principio de la permanencia. Hier zien wij het principe van de duurzaamheid. Los traumas, De trauma's, los crímenes, de cri- homicidios, de dood die worden las consecuencias que la separación de gevolgen van trae de a toda scheiding, familia, die brengt op een huwelijk. aún en aquellos que tienen un derecho ante Dios Zelfs degenen die een recht hebben voor God de separarse, om te no se scheiden, pueden compensar die kunnen niet goed diciendo que la berekend worden salida es la separación. dat de uitweg de scheiding is. Aún cuando una mujer Zelfs als een vrouw falta a su esposo, cuando un esposo falta a su of esposa een man overspel pleegt y tiene el derecho bíblico en ze het recht legal hebben, ante Dios y los het is hombres wettelijk voor para God separarse, om te scheiden. déjeme decirle que no es la mejor Laat solución. me zeggen dat dit niet de beste oplossing is. No es la mejor solución. Het is niet de beste oplossing. Porque el hombre que queda solo, Want de man die la alleen mujer que blijft, queda sola, of de vrouw die alleen blijft, los problemas, los traumas emocionales, de emotionele problemen en los traumas mentales, de mentale los problemen en traumas trauma's, espirituales, de geestelijke, no se pueden compensar. die kunnen niet ¿Cómo le explico a mi hijo? opgelost worden. Hoe kan ik mijn kind Por más que yo le uitleggen? explique, Hoe meer ik ook uitleg, ¿cree usted que un día va a entender? denk je dat hij het zal begrijpen? ¿Verdad que no? Nee. Así que la verdad es, Dus de waarheid a ver, is, y no es mi intención en het is niet mijn bedoeling en todos ustedes ahora causarle ninguna inquietud, om jullie iets te geven, hello, om jullie onrustig te porque el maken. Señor entiende la condición de cada uno. De Heer begrijpt een ieder Pero es necesario omstandigheden. entender los principios divinos. Maar het is nodig om ¿Qué de Dios principes espera te de mí begrijpen. como hombre? Wat verwacht de Heer van mij als een man? Una iglesia que no tenga claro en estos tiempos, Een gemeente in deze en tijden, esta sociedad, in deze maatschappij, donde lo que antes era inmoral, en wat vroeger immoreel was, hoy es moral. is vandaag moreel. Lo que antes era incorrecto, Wat vroeger verkeerd was, hoy se asimila como correcto. is vandaag goed, gekeurd. La iglesia en este tiempo necesita De gemeente heeft in tener deze la tijd luz de la palabra de het Dios nodig om het para licht van saber het woord te cómo zien, debemos om conducirnos. te weten hoe wij moeten leven. Por eso es lo que el apóstol Pablo le dice. En daarom zegt apostel Porque Paulus, ya sabéis qué instrucciones os hemos dado want jullie weten welke de instructies jullie cómo gekregen hemos de hebben agradar a Dios. over hoe we God moeten Déjeme behagen. decirle que en el siglo XXI, En in de 21ste eeuw, aquí en Holanda, hier in en Nederland, medio de una sociedad parecida a la de te midden in een Tesalónica, maatschappij die vergelijkbaar was met de, necesitamos hebben wij tener nodig los principios divinos om de heilige principes sobre te la hebben vida moral. over het moreel ¿De qué leven. manera agrado yo a Dios? Op welke manier kan ik ¿Qué God seguridad behagen? tengo yo de mi vida moral? Wat voor zekerheid heb ik over mijn moreel leven? Glorifica a Dios. Breng glorie aan God. Así que la permanencia Dus de duurzaamheid es conforme al diseño divino de is Dios. conform wat God wilt. Y por último, En als laatste, la intimidad sexual de seksuele intimiteit es solo permitida is alleen toegestaan bajo la cúpula, bajo la cobertura del onder de matrimonio. bescherming van het huwelijk. Hermanos, en la Biblia no hay un solo consejo Broeders, in de Bijbel zien wij niet para één que una persona que esté en un estado civil de soltero dat iemand die vrijgezel y is, esté teniendo intimidad sexual. intimiteit heeft met iemand anders. No hay un solo consejo. Er is niet eens één. ¿Sabe usted por qué? Weet u waarom? Porque no lo reconoce. Omdat dit niet erkend wordt. No se reconoce. Het wordt niet erkend. Los judíos, De Joden, la persona que había perdido en su tiempo de soltería la virginidad, de personen die de maagdelijkheid hadden esto podía verloren in costarle la vida. vrijgezelheid, kon dit het leven kosten. Así que
en la palabra de Dios Dus het woord van God encontramos tanto énfasis zien wij en zoveel vivir una vida nadruk moral correcta. over een correct moreel La leven te pregunta leiden. surge, En de vraag is dan, ¿por qué? waarom? ¿Por qué? Waarom? ¿Por qué la vida moral es tan importante? Waarom is het zo belangrijk? ¿Por qué la vida moral determina a Waarom is una mijn moraal persona si leven puede pasar la eternidad en la presencia de Dios o no? bepaalt of ik in eeuwigheid kan blijven met Jezus? Déjeme explicarle. Sta me toe om La uit te Biblia leggen waarom. dice De Bijbel zegt que cuando un hombre y una mujer se unen íntimamente, dat als een man en een vrouw intiem gezien één ¿cuántos worden. son? ¿Dos o uno? Hoeveel worden ze? Twee Dice, of ya één? no serán dos, Ze zullen niet meer twee zijn, más se harán uno. maar één. Habrá una ligadura, Ze zullen habrá verbonden zijn. una relación que los convertirá en uno. Ze zullen een Pero verbintenis esto no krijgen solo die ze één maakt. físicamente, En dit is niet alleen fysiek, sino que hay una conexión maar er is een verbinding espiritual. die geestelijk is. En el capítulo 34 del libro de los Génesis, In hoofdstuk 34 van Genesis encontramos la historia de un hombre llamado Siquem, zien wij een verhaal van een man quien puso sus ojos en una de las hijas de Jacob, die verliefd werd op de dochters van een van de dochters van Jacob. Dina. ¿Recuerdan la Dina. historia de Dina? Dina. Y dice que Siquem se llegó a ella sin estar casado En hij benaderde haar zonder dat ze getrouwd y que waren. el alma se le licó. En de ziel van haar werd verbonden. ¿Saben por qué la intimidad solo debe de ser practicada entre un hombre y Weet u una mujer waarom casada? intimiteit alleen mag ¿O worden una pareja gedaan de casados? in een man en een vrouw die Porque getrouwd cuando zijn? hay intimidad, Omdat op het hay moment una dat er intimiteit ligadura is er een verbintenis espiritual, die geestelijk no is. solo física. Niet alleen fysiek. Hay una ligadura espiritual Er is een verbintenis en donde die el alma geestelijk se is, une a la de la mujer, waar de ziel en el caso del verbonden hombre, wordt, y el de la mujer se une a la del aan die van hombre. de vrouw en andersom. Por eso Dios tuvo siempre cuidado En daarom zei God dit. en que los hombres tuvieran relación solo con sus En esposas. dat de mannen alleen A intimiteit pesar konden hebben met hun de que en el Antiguo vrouwen. Testamento Dios nunca lo mandó. Ondanks dat in het Dios Oude lo Testament permitió. dit toegestaan El is. hombre estableció el plano de poligamia, De man heeft het polygamie pero desde el ontwikkeld. principio, como dice el En Señor, vanaf het begin, zoals God este fue el zegt, diseño de Dios. was dit Gods ontwerp. Porque la intimidad Want de intimiteit ha sido dado como un instrumento is gegeven als een en el instrument matrimonio in het huwelijk para unificarlo. om verbintenis. Lo que Dios ha dado al hombre y a la mujer Wat God gegeven es heeft, la forma, la manera is de de poder manier llegar a ser unos. om één te O sea, kunnen llegar a ser worden. uno por medio de la Om intimidad. één te kunnen worden door middel Número van dos. intimiteit. Yo llamo a esto como Número un twee. elemento, es medicina Dit is een element, medicijn, para todas las relaciones. voor alle relaties. Cuando ha habido alguna fricción, Als er ooit een probleem entonces la is, intimidad dan is de puede servir intimiteit para sanar, om te kunnen genezen, para perdonar, om te kunnen para vergeven, restaurar la relación. om de relatie te herstellen. También Daarom es ook una expresión de confianza. is het een expressie van vertrouwen. Por eso una joven o un joven Daarom een jonge no dame of puede een jonge man o no debe. moet niet. Bueno, no se puede decir aquí no puede porque se dice que se puede muchas cosas. Pero ¿qué sucede Maar wat gebeurt er con el hombre que tiene intimidad con muchas mujeres met een diferentes? man die met verschillende vrouwen intimiteit heeft? ¿Qué pasa con su identidad Wat como gebeurt er hombre? met zijn identiteit? La pierde. Die verliest hij. ¿Qué pasa con la influencia espiritual? Wat gebeurt er met de geestelijke Hay invloed? influencias espirituales. Er zijn geestelijke invloeden. Muchas veces en la antigüedad hubieron pueblos que fueron mandados a ser aniquilados Vaak in completamente. de oudheid werden groepen vermoord. Habían sido pueblos que habían estado, se habían promiscuido Steden die niet vooruit gingen y habían sido mandados a ser exterminados. en ze allemaal gedood Y lo que werden. Dios quería era preservar, proteger. Wat God wilde was beschermen. La intimidad De intimiteit debe de ser practicada moet uitgeoefend worden. solo dentro del marco del Alleen matrimonio. binnen het huwelijk. Las relaciones sexuales, De seksuele aún en relaties, nuestros tiempos, zelfs in onze tijden, hermanos, no es un juego. is geen spel. Muchos jóvenes, por haber
Vele jongeren, practicado fuera del tiempo omdat ze buiten de tijd o antes del tiempo correcto, en voor de correcte tijd han caído en graves y terribles depresiones. zijn gevallen in grote depressies. Y algunos han llegado hasta el suicidio. En sommigen zijn zelfs tot zelfmoord gekomen. Por eso hablaba de las consecuencias tan terribles. En daarom sprak ik over de gevolgen El hiervan. apóstol Pablo De apostel Paulus nos enseña leert ons que la voluntad de Dios es nuestra santificación. dat Gods wil is onze Que heiliging. Dios nos ha llamado a vivir una vida diferente a como los del mundo la viven. Dat God ons geroepen heeft om een leven anders te leiden dan de wereld dit doet. Que el llamado de Dios es para que tengamos santidad. Dat Gods roeping is om een heilig leven te El leiden. texto no está hablando específicamente sobre lo que un hombre debe o puede hacer en su intimidad con la mujer. De tekst spreekt niet alleen over wat een man wel of niet kan Pero lo doen que in el zijn texto sí está hablando intimiteit. Maar waar hij het wel over Es heeft, que el hombre debe de vivir con su esposa is dat een man moet leven met zijn vrouw. una vida santa Een heilig que leven. glorifique a Dios Dat God glorie brengt. en los tiempos que estamos viviendo, In de tijden waarin we zijn. donde los pecados que acontecen dentro de las Waar iglesias de zondes die binnen de gemeente son worden condenados gepleegd, por la gente del mundo. berechtigd worden door de mensen van de wereld. La iglesia de Cristo De gemeente van debe de ser Jezus luz moet licht y zijn debe de ser sal en zout en estos tiempos. in deze tijden. Que Dios les bendiga. Dat God jullie mag zegenen. Incline su cabeza, por favor. Buig je hoofd. Dios te bendiga, soy la pastora Mayra López. Si has sido bendecido por esta enseñanza de hoy, por favor compártela con tus amigos, compártela con tu familia, compártela con todo aquel que quieras hoy bendecir en este día. Gracias por seguirnos todas las semanas. Quiero que sepas que estamos orando y estamos declarando que esta palabra va a transformar tu situación para que puedas traer un cambio a tu generación. Dios te bendiga.